sumama ka na. Kuyo? Kuyo! Yun o. Ay. Hindi picture yan, video. Video. For the views yun eh. Kuya, picture mo naman. Teka. Wala. Sa simbahan. Sa chapel. After garden. Nag-message na pabalik sila. Oh, Jerry. Video? Video? Oh, saan ka? Andito. Ayan. Dito may kamay ko. Yan pa isa, oh. Ayan. Dito mo ko. Talagang malapit na ito. Ah. Tutulungan niya. Ayan. Ayan pa na. Uy, kayo. Yun o. Okay. Oh. With the birthday kid. Oh, pogi oh. Pogi. Local citizen. Uy, puta, social tayo ngayon ha. Yeah. Happy birthday, Fernan. Tsaka mo na ipadala. Hindi, ano ito eh. Content na to. Content. Content ito. Oh. For the views to. Okay. Yan, papi nakalagay na. No to fake PWD cards. Ay, ano tawag dyan? For senior citizen lang. Content kami ba? Kasama ka dapat. Okay, umayan na. Ano ko lang? Ba't dito ka tatabi sa akin? Ayun. Okay, parang Iyan o! Yahoo! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Birthday.
Ayan. May ID ka na naman, pare. May ibang ID ka na naman. Oh, may bago kang ID eh. Pare, Pinoy Year. Here. Jerry, Alan, Pops. Here. Yes. Please. Iiyak na yan. Oh, ay, bawal umiyak. Iiyak na yan. Bawal umiyak. Happy birthday! Wala ako ng klaro. Happy birthday! May trabaho. Asa si Mami? Wala. Hindi mo sinama? Hindi mo sinama? Wow, sinabi ko. Nakawala yung birthday gift mo? It's 6:40 on a Friday night. Birthday of our dear friend, Fernan Piedad. Happy senior citizen, pare. Oops! Oh. Okay, what's rocking on your wrist today, pare? Oh, birthday. Oh, ano ba naman? Oh, explain mo yan. Ano yan? Relo. Wala. Ito hands. Ito face. Face, the hands, number. It's a Seiko 5, no? Yeah. Wow. Galing. Pang birthday boy talaga. Lakas pa yan. Lalakas pa. Kaya mo yan. Yeah! Mabuhay kang ang gusto mo. Oh, ano eh. Sasabihin na naman yan, hindi ko close yung taka. 65. Ano mo grade 7 si JC? Sila Ernest, alam ko, ano yan eh. Kasi si Kenji. Pamilya yun. Okay. 16. Not bad. Ang ano lang kasi dun yung pag parang i-design pa siya. CAD yun, di ba? CAD. Kaso may nakukuha ka na sa web. Hindi, yung pre-downloaded na. Pero kung gusto mong gumawa, gagamit ka pa ng pang ano yun, scan. Oh, pare, birthday greeting. Happy birthday, Fernan. Oh, Pops. Happy birthday, dual citizen. Yun. Yun. Happy birthday, Fernan. Yeah. OG. Ano eh? Happy birthday, man. Yan. Yup. Happy birthday to my boss. Kiss nga, kiss mo nga. Pare. Happy birthday. Oh, pare. Eulogy. Oy, pare ka, wala ka pa. Oh, wala. Shout out kay Fernan. Happy birthday. Yan. Sino kaya mauna sa inyo? Yan na. Palibhasa,